Media no chwng norokno rihormani wngkha, hwnkhe chini kisa bejal tongo, hwnkhe o jagani beparo, patani jaga beparo bebak borok khoroktham khorokbrwi wngwi tongmani, khoroktham wngwi tongmani, khorokbrwi khorokba wngwi tongkha. Abo chwng thanai election ni bwswkni sakango kaisa tam hinkha, iko PS ni borok phaiwi chwngno songsodhon khlainani bagwi obo saka, tam hin saka hwnkhe norok o jaga o kebo hatar di, hwnkhe SDM ni borok, tosil ni borok, RI ni borok jekono phaiwi norokno songsodhon khaiya porjonto norok o jaga kebo hatar di, mane o bolong bolong tongkha tong hinwi saka, hwnkhe chwng to jotoni kokno khwnagwi no mwnaiwi no chwng khlaiwi tongkha. Bole loge loge no o bolong no samani loge loge no lebar twi bolong hoka hok khaikha, kheto khaikha, khaimani bisingo chini kuai bwsa kaijak, thalik bwsa kaijak, thaipung bwsa kaijak, bibin bagan khaimano bo tanwi no bo bwtharwi no tai kubuni chara kai tongo, hwnkhe ba chwng abo tanwi hwnkhe Madhubilota tanwi tongo. Hwnkhe abo tanmani bisingtwi chwng oko para o je samajik parani chaudhary madri roja pherajak no chwng twiwi eka mane kaisa kok salaikha, somosya somadhan no nwng somosya somadhan kisa khai ridi hinwi salaimani bisingtwi bini sago onnai kwlai thangkha, bono 5000 taka jolibana khlaimani bisingo tai bo borok kubuni borok bachaui saka, randi dukhini bobo bwsai kwrwi ba aswk ta khaisidi, bono kisa help khaidi hwnkhe 2000 taka bono jolibana khaikha o chara tamni bisingtwi. Aboni bagwi chwng khlaimani bisingtwi 2000 taka rang ma rwmani bisingtwi bo chwngno jolijagwi loge loge no PS no naharwi chwngno chini namai Jibon Brata Moto Bhusan Somaj Bikash namai bo case khlai rikha. Case khlai rikha hwnkhe o case o chwng thangkha. O case o chwng o thanai election ni bwswk sakango chwng thamani, aphuru nomination joma rimani jora ba chwng aphuru kok salainani somoi kwrwikha. Next time o taibo waisa chini bai notice phaikha, aphuru bo chwng thangkha malaikha, ukil bai, mohori bai, eko SDM bai chwng kok salaikha. Salaimani bisingtwi taibo notice phaikha, abo salaikha, last time chwng char bar thamani bisingtwi khe last o khe chwng hiring cholikha SDM o. SDM o hiring cholimani bisingtwi khe SDM saka, abo ang bebosta khai rwmano. Madhubilotani jaga hwnkhe to oro jaga o je chini ukil no chwng phone khaikha, phone khaikha, "Sir, o SDM o kisa bejal tongo, chwng nukha, hwnkhe kisa bejal tongo, o bejal no kisa songsodhon khaina ang phaina nangya," sao, hwnkhe mohori no saka chwng, "Sir no naharna nangnai, nwng bektigoto nai mangla," hwnkhe mohori ukil no phone khaikha, ukil phaikha, phaiwi SDM office bondo khaimani bisingtwi se tai waisa SDM no tisawi kagoj philai naikha, philai naikha hwnkhe Madhubilotani bebakno kagoj gujok manjakha, 2 number. Hwnkhe kubuni joto bebak je pata manai rokni bisingtwi eko omo hai khe kagoj kwrwi bini khe bahai khe mankha, bo tosil bono omo hai khe kagoj di hinwi bo ko SDM ni je mohori bo phone khlaikha tosil o, tosil phone tisaliya, kok saliya. Hwnkhe next time o chwng salai se ono, norok thani hwnwi chwngno rohorkha hwnkhe chwng.